Dua tulan. Tulan ke sinurat tulan. Sinurat tulan. Hula-hula sinurat. Situkir. Situkir. Hula-hula na maramaranggi sinurat. Nah. Ini ya hula-hula sinurat. Los sinurat. Situkir dia. Baru bere sinurat. Bunguan di sinurat. Ya, langsung pasahan. Pasahan selesai deh. Ala naik ulayon nami ulon nami. Kajalo tua di gondang. Asa anggiat di jalo debata aka pangiduan nami. Marhite-hite naung jungolo marujung ngolu. Damang nahiu haholongi hamion. Alu-aluhom majo amang tua mata na martua debata na mano palangit dohot tano. Asa boya hamya kamarulaonan non. Totong debata na mga ramoti. Bay namang alu-aluhot damang na partusi. Mauliate mana malo nami nunga dia luluo koto amata debata alu-aluo mabuset wak kasituan natoro asa marsopa hami anon jari-jari 10 pa 10 sadahot simbat jujung wa adong nahurang lobi hami anon marado ponian sida terlumuwi akan rajani hula-hula nami alu-aluo damang matu situan natoro. Mauliate amang namolo nami. Asa alu-alu damang mabuse tu boras pati ni tanoon. Asa anggiat di leot Tuhan. Aka tiur niari. Do sadani roha di hamyak kan namar hula-hula boru. Di namang ulahon aka ulaonon. Alani amang namalo nami. Asa dabot songon hatani nama Tuhan nama dokon. Asa baliktang mapagabe na tumadako si taduan. Ari ni hamyak kan namar hamaranggi do marboruma gabe. Alat takas dohami marsi pauloluan aluhat dama. Mauliate madi ho amang namalo nami nunga dito diolopi ho sudea ka pangiduan nami. Ato nga sa marmula doin na naringkan marmula ang kaparhorasan. Alani amang namalo nami badamang magodang mula-mulay. Ate madiho amang namalo nami ala nung nga ribay ko gondang mula-mulay. Asa siya jur mula-mula doy na siya jur mula topa. Ala nung nga ribay ko gondang mula-mula. Las dapot tomatu gondang sopa. Jadi dihita na maranggi ala mangidak kapartikyat kita, molo pedisok kita mangaliat las disihi tama masuk-masuk kaburuta, las maruhat tate. Oh mangidat situasi mahita te. Disomma ta pangido liat las disomma ta pasu-pasu akaburuta bere doho ibebere ate. Amang namalo nami. Asa liat panggabian liat perhorasan di pinopar ni damang nang jumolo porhaton. Padamang magodang liat-liat asalas desok kami mamasu-masu buru nami bere nang ibebere nami pe dapat tama amang naho partusi.
pahami akan nama maranggi. Asa huso pahami do na tua namion. Bay mamang naho partisi. Sodon ari niatan nama tuai guna ngai laut dus niroak kasih ben saut alani dus nirohat taduk ben negeri saut akka ulaton. Jadi dia anak nami do akka parumain. Boha adong di pengidor hamuna khusus hamu co manortori da tuet ton
buharok tarot siya rohamuna. Mulo hata na nga rong beng, nga selesai na budari. Nga selesai na budari. Ate, buahita, nga selesai biati. Jari sungani makar aja ni amang boru, akahela ito, ala nung nga rohami nakiningan, doho manabi na hamuna. Partikyanon, pasatami majo tuhamuna. Dapat to na bang?
aja namang boro nami. Hela nami, bere. Ay adong dope pangidin ni Rohamuna. Pasatami pertikyan adong dope. Mangida partikyan mahitara ate. Bolak kawaktunan non, say taber makawaktu ate. Ay hitaro ka na mangulahon. Jadi ada orang sota jalo. Si tio doh hasahatan ate. Amang pada nami. Buat kamu batu sor ripusu tu hasuhuton. Ripusu tu hasuhuton. Majalo. Tanggala suhut tu paduan ni suhut. Idia boru nami, jaluamu. Saya terima itu budi. Saya simpan. Sasap merdalam memusai sasap tu opung tanah maranggi. Babat tanah maranggi. Sasap. Padahal kamu tuh son. Tu pada suhu tapi sudeon. Sasap. Nggak radik. Ah, itu ijalo boru ima. Babat tanah maranggi. Imat jalon. Jalo na boru majalo. Ida udah suruh hamun ada. Iya. Nunga ngasahat. Nggak. Tanggala rukung mamuseo tu boru nami nama tua kana boru nami. Silalahi. Situmorang manik dohot sagala. Pasatamu. Huta si manit do baga doi betat siap panatapan. Ba mari hami si tiu las padua mutu hasahatan. Dihamu hahanggi nami na Rosian Mada. Wai kita nunga reading di son. Siap poparan ni oputua binur. Jadi sekalian kita maracara la pasaton hata togar tu inong tahun do sudah keluarga di son. Jadi parjoluan non acara upacara taima sian ahaduli nami sian Simalango. Lanjut matu saing. Baru lanjut matu Sidek Raja. Satu Simar Mata apalah? Mungkin dapolate. Jadi menghemat waktu kita, upasa time tu mana perjolo boru nami majo. Boru nami siano putua binur, saya mahamu. Tujolo ang boru. Jadi mau lihat matu Tuhan, mau lihat matu Tuhan muna salutna. Yang terbaik, so ponjok roha, yang terbaik so tangis. Nang pe di bangsa ponjok roha, tong do madok mau lihat kita tutuhani, ada sehat-sehat do hamu sudena, pinopar ni tulangon. Nang salutna keluarga Simar Mata, namang do adopi, natutuat tanang pardowi montin. Memang kami jibike kami kabar nang umul Tuhan tulangon. Jadi ani di budinarion. Songkok dauli maro tuhamu salutna. Matutu bang boru. Tadu bi akap do parna naison songnya kade parator tona daw. Unang sero itu songno ulangon. Songkok ringgan. Bahasan itu mangido hami satu hatta de bata. Anggia matutu tuhani mangalian hai pason gajang ni umur. Tudia pe mangalaka tuhani matong nama dongani. Adi arong pe hambatan nuang di perdalanan. Tong matuhani apa sihon. Anggia selamat Tuhan musuh kapinoparna di perdalanan songoni nang parkarajuan na siganu paari ang sonya kapahupuna ibu-ibu magona matu salutnay. Di bagasan waktu tu latataruh matutu on natutaton tuinganan na padayanan sa niling na alani ay mangido tuhatta deng dewata parigabasay asanggia ijalibana di sorga hasonangan di tangan dambungna. Sudah itu akap no parna na tarikon na do keluarga ang giya matuhatan na bata na madongani sehat panjang umur murah rezeki. Memang
anggo hamate anon, dangi sinaman boto. O hape malo ni Jolma, dangi boto, anggo parangul ni Jolma. Tong do Tuhan na boto, idia madungoliu, ikisari hari, anam bain, Tuhan na boto. Terbaik so pojok roha, nang pemarsak kondot pamikiran, Tuhan itu tong na mga puli. Orang na mga puli Tuhan itu, asang giat, iliat, torang di pikiran. Iliat Tuhanmu, inang kakadyang ni umur. Jadi ima jo sawadik sa kami, borong tiyan binur, maulade ma atay tambang. Adong gobe manabay, diamu buru nami. Oh sadata, nuay ko pa sa time tu aduli nami silang oraja. Ikion. Otik nakpola si ataon, godang nakpola si pujian. Hita doon napatupahon, baik siya ng karadasar, nang siyan hita perorangan na pasaton pangurupion tuamu. Ba lasma rohamuna lasma to dimula se debata mama masu si titik si gopama golang-golang pangarau una. Otik sosadia na boy dipatupahami. Sian punguan no putua binur, baik sian anak, baik sian buru. Saya itu hatta ma napasi kopon. Ema Lima. tutu. Sama. Jadi mau lihat musik nami asa huliati hami bapa nami on sekaligus pasahaton songon parsi penggatini krans bunga baik damang naho bartusi.
naroha. Asa mempersingkat waktu. Molope pola kami naking ro songon mangaliati doho marsisiuka kita sada maruhatta tak pola robe hamu songon maniuk-niuk kami asa singkat waktu tarsongon ima. Jadi jalo bapa ma hashata si tiui. Jadi mulai ati makapara si doli. Nami, ala nung asipul di hami akan namar hula-hula baru doh dia akan namar hamaranggi marsi cukan. Atong, asa huta si manito man lo atong ibaga siap panataban. Arong dope unak saya si bahuton nonang. Ngabe, ba masih tio-tio las padong utuh hasahatan. Di sok kita, di sok kamu kaburu nami. Manomu-nomu di haroro ni raja ni hula-hulata. Jadi di hamuna raja ni hula-hula nami tulang pamupus nami. Rajai sinurat. Hugorahami mahamu amang raja nami. Molohami parboru muna. Nunga mga radebe majalo di haroro muna upasatay partikyatu rajai. Ala neng Roma tulang kami dibagai satikyon, bay ma sito guna huduli. Tunggu kamu baru, tunggu kamu. Langsung balibasa berbibir. Obat tu pagawat ilaw beruta. Berbibir langsung pak. Horas. Mau lihat ma di pasar ruang nami, tuamu, tulang nami, na tulang nami, opung nami, do opung bor di bagai setikyon. Hobar dia kabar ada totte. Naeng manian pasaton nami dia hatat togar jumolo molo tung adong pasaton nyaka
hahanami naro sabona pasog. Dotok kuliah kami tik kituamu hahanami. Dia mutiki itu kami amang boru nami. Dihamu sa luhutna amang boru nami. Dotak kapaparanna. Disok kami tulang muna jongjong ima na mga dopi parsaurma tuaon ni Berenamion. Alanion pe lugud rohanami ito rohami tinggal kami dua kaulaun nami hulang manopoti madohoti jauh-jauh muna tu kami di per saur mau tuaon ni Berenamion. Jope itu nak nyusun itu ni hadur hal nami na ison. Ibu kami harbue pir asa pirma poki bahul pasalon. Pirma tu dimu gamma dapat pasalon. Song ni ma naking disojong jok kami aka tulang muna hula muna sa luhut. Ison tong no kami nang songon hatap na napakatay dari pasahaton aka jadi kami adong do patu pahami ulus serbang 20 lebar hamuma patu tahonon amang boru tulia hasahatanna Tulang na buzu. Opung na basa. Di boto hamuna do saluhut na pinupus ni Tod Demunaon. Dan tuhad datu dalam sibora. Tuturun datu ajaran akan na malo marroha. Pinupus ni Tod Dim do saluhut na akal kami na marhamaranggi. Di boto raja idui. Ima pangiduan nami katulang. gabi matutun jala horas amang boru alana kami ka naposo nama dawa kapangaratuan namin. Jadi sa tungurang manyala hamu di nahurok ko kami sungoni. Alay balitikion asa tong Britanian hamu mapatopahon. Sakta bijo di hamu hahanami. Dak songone. Totu sahali di boto hodo pinubus ni todim sedia goda. Dang songoni donomo. Todita. Sado 20 di boto hodo piga pinoperne tutuan. Tolu. Pahopuna. Baru halakon namar hamarangi. Jadi rojo horo son. Perdalan ni ulos. Olo. Nang sipatu pon nami. Na berjulura takas do di botong hami, jala di tada hami do pinopar ni na boru Olo, tulah. Na berjulu pinopar ni nyon lain namion di botong hami dulu 2 anak sada boru. Jadi Ris mada botani langsung mak 2 anak Pasahan, ada Majoy. baru langsung matuson. sa tamu ma. 5 kan? 5. Hatop pitawain, hatop. Ma mereng tiki. Menyusul Pak Caca. Terapeo ma. Pak Caca langsung Hatana menyusul. unga benaking. Nga. Iya. Pak Caca. Jadi mang boru nami. Sikok na tulun, paho pupang wari, Si tua masuk. dohot, sian boru, paho pusya boru. Nyusul. Hah? Ganting metu. Itu nami. Opung Pandu. Opung Nelson. Dia paho pui. Paho pui dia. Jadi paho pui dang. Opung Nelson. Mau lihat ya. Opung Nelson. Mama Yanti. Tu paho pu.
Opung Nelson. Masuk ko na Yanti. Oh, pusat boru. Si Manik. Manik. Sate bijo di Emang Boru nami. Oh, Masih Amang. kopsien nyon. Abor. Si nomor 2 mak, tuh si nomor 2 mak. Aku lebih deh. Sian Kalimantan. Dang ro, datang mama, mewakili mak. Pasahat tamu mak, tubuh di si nomor 2. Tu nomor tolu ma muse. Tulai nami amani mei. Sada ma baru sada ma amani mei perjolo. Selesai orang baru. Ibu Toni namo dingon adong 2. Nunga mang, nunga. Sila lahi. Hubereng doi emang baru. Parsangko mama tu anak, parsangko mama tong tu boru sada. Langsung mamla. Baru mewakili tubuh ni opung lo bando ngah. Hai anak don. Ayo tadi do emang baru. Ibebere. IPP Evelyn. Manang si Ma Angel. Baru sian emang baru namis tu orang amat sianti. Beri kami naking. Pak Itu Nelson. nami amat sianti nung amat jalo. Pak Nelson. Situ orang. Ya lah. Opat tali pitaho. Asal manung. Jadi amang baru. Baik namang. Amang baru nami nahinan. Takas do di boto kami di namar-hamaranggi. Ati adong di son. Setabi amang mol tungadong dope. Tu anak nami dawo sien New Zealand. Gabi, mau lihat tu somba nasi dah. Soko mang. Soko. Ibu Toni emang baru nami nahinan. Isa mamang baru. Baru nama tua. Na boru nami Nay Morris. Apa Morris?
ula-ulata. Mangihu ma Iya. doto. Ya, nganyot dulu. Jadi songono baba ade. Ala nunga arung nama jalo di wenai, hape nanti di wenai dang di jalo hape di sodo hitak kana marangi, siapa para di opuk satu nama marangi, homa nama bote. Isi manang dara botan nak kening, na soda botan imam si gorahun. Tulun. Mulot ngarong dobe ita. Lumba tubuni na sa tulun. Mulot ngarong dobe, tori pasama. Sekali mah tu pahopo pangwari. Langsung Langsung mabasata mo, Mang. Nga, kabi. Opong Joakim. Do tu mewakili persanggoman sian boru. Nga mudah, nga ipasahat. Para memo, mulat ya. Torita pasah, ma. Diuruti ma tubuh si nomor 2, nomor Hamarangge. Abang Nilayon. Diuruti ma tubuh si nomor 3, Amani Mei. Sada tu Amani Mei ma do ito nami. Sada may wakili bere bawah, sada manang sian boru persanggoman. Halo. Diuduti ma tu iboto ni lekon. Opung lobando. Itoku umat Syanti. Soko itu. Tugihon pinoparmo.
terti acara no ber kami di sana dong do di patupamu no bereng songon hula-hula namar hamaranggi sinurat daro rohanami sekali ma fasatami akan buru Gabi, gabi majalah horas jadi hobart wakate yon di Tonggor Raja opak ma ang buru na buhay di patupahan Ido raja nami. jadi songon ma perdelana saya dama tu amang buru nami nang halak simei baru saya dama no tu persangkomat tu pinopar mo ang buru na baru saya dama tu persangkomat tu pinopar na tu tuon anak saya dama tu buru songon ma pengiduan nami tujuh lemamu Masuk kamu, masuk. saya dama di hamuna pasak mata lakon nama sini situ ima do ibu tomat ya kembali ke tempat dohonon nama son hatan nama tua nama dokon di hamusa luhu na kapinoparni na tuto. Difina tuko kuzur matujuluni tapian. Manang tu dia betok kamu sa luhu na mga laka. Tusima dapo parsaulian. Emma tutu. Atong nang soni manang dihamuak kamang buru nami akka na metua. Donon nami son hatan na metua na madokon. Ador haduk kamen na tanggoy nilobu. Ador matiti matong itanggoy norbo. Nang mahamusa urmetua kasaluhu na mang buru nami dok no buru nami. Batog tugon ni pahopu. Marditi tang yang namet tong tu debata sa mamutu namar nini sa manang tu namar nono. Emma tutu. Atong sa masulu sa tubotian to hodi rodang ni bulan. Nunga sa tutu ada persar mau tahu namang buru namion. Tang yang namet ton leleng may tamang ulu jala sa may panggawian jala to tong madi ramoti Tuhan. Emma. So ni masyak kami bona tulang mo na pamupus sinurat do hula-hula namar ramang sinurat. Jala do ton pasatay matu hita pungata sinurat. Molo peso oni hupasata mi rohamin waeng di bagasa partikianon. Songo parhitian naturuk berduka cita hamin waeng. Siya tonga ni pungwani. Molo songoni benabu hupatu pahami. Songo tabani akapar buerpir. Marsika ni ringgit situ suaro pasatami. Las marohani itu ate. Las renang rohani keluarga mani huru. Songo kata nama tua dan dohono nami. Si marmata. Asa songo kata nama tua ma dohono nami. Asa titip menasyopa golang-golang pangarahuna. Otik sesuai nabuh pasatami di bagasan partikianon asima rohani Tuhan saya godang mapinasuna laus totong donak keningani dong arong kiriman tarlu mobi ma siana manguda nami direktur ni SMA 2 Dr. Andus Budiman si Tapunan las marohamuna molo maniti nasida ala dong ulo nasida tu Jakarta horos majala gabe mau lihat itu lang saat mak Jadi songoni mak. Dison rodo kami hula-hulamu namara-maranggi siat situkir. Manang nasonop pe diaroro nami torok Sofia balas marohamu lasak kaparbadamu. Nakin adong do dibuat nakka natulangmu songot nutut yan nai. Ima buai pir. Hatani nama tua nama dokon perinda poki balu-balu mapasalongan. Pirma kato di muna sa luhuna lucu-lucu nang akka pa. malah tutu tulang. Song-songoni ala nang mamerek situasi duduk tikin wai. Namar Tonggor Raja hita na budari awang buru. Adong dotong sibuk kami. Ulos opak perhitian di tamiang nami. Tamat taribata. Angkiat tujulan dari on. Timibu akka terapul dia muna sa luhuna. Lumobi ma inopar ni amang buru namion. Jadi perpiak na amang buru. Gabi. Songon ulos sada maparsanggoman. Tu anak ima inopar ni amang buru namion. Ngawe? Jadi songon ima. Lumobi di hamuna. Dia kamang baru nami memang molo
siak kami diulah-ulah muna na maramaranggi sa situkir. Torok don yan ulus neng sibunon nami tuhamu. Alay ala pangiduan na martonggo raja hita opak mak. Tungope dia sehatan na tunglas maroni daging mu ate amang baru ate. Atong donon nami song hatan ni nama tua. Ibatikon na hujur itu bitapian. Tu dia pihamu salu na mga laka. Tu si madapotan aka parsaulian. Si morang-morang. Dinaroha muna madapotok kami. Dibuak kamudo boraspir. Ditamyang muna tutua kamang raja inang sori pada. Asimarohani amata na martua di bata. Asa pirma poki baul-baul mapat salongan. Pirma tod ini hami salu nakapinubus ni todimon. Luju-luju dalan niya kapangomoan. Matutu. Marsiakuk nauli, marsiakuk akan nadenggan. Laos di pasata mudo. Aka ulos sakot. Tupinopar ni angginamion. Saluhut na matahehami dia ka namarhahamaranggi. Asa sakot matong barita gabi. Sakot barita horas. Jal ulos si torok rabu. Lam tutorok na masudira ka pinopar ni na pinupus ni todin munaon. Atong akaraja nami raja ni hula-hula. Oh, naman. Hatak kapaso-paso na ang pinasahak muna. Tuhami saluh na kapinupus ni todin munaon. Asa Horbo City Kota dotongi parsisapang nawalu. Parbutuha mga lilit, parmata mga lualu. Di baliyad dewe anak tong manggagat, alay tuhuta marngalungalu. Di sudeya kahata paso-paso doho, pura na pinasahak muna. Tupihami akka pinupus ni Todimon, tung takka sa matongi, apuan nami, martongan ni Jabu. Matutu. Amang raja, akka tulang na burju, na tulang na basa. Neng Roma hami madapotok ka muna. Marsoba jari-jari 10. Pauduk ko si Majujung. Manang nasongod dia pe di haroro nami akka pinupus ni Todimon. Las marohan ni Rajay, songon lima pangiduan nami akka tulang na burju. Radema, Rajay. Kaya bisa lahor sang bro. Jadi di pangidorohan nami man yan, akka tulang nami sinurati sa luhut. Tulang nami namang mupusami sinurat. Nga, radema mo karaja nami. Nung arade biyang. Nga, tujolo hamu. Akka nabatu di jolo ma. Ade. Giya sahat akka paso-paso ni Rajay. Tuhami pinupus ni Tordinaon. At to ngalani, bay maamang godang sobbay. Homa di jolo baba. Opung, ya, di jolo hamu. Ya. Sopa katulang tayo, doon ang katulang tayo. Respect ka mo katulang tayo. Sopa.
Jalamujo. Boru sinurat. Boru sinurat jalamujo. Tulan. Tuhula-hula marang-marangi. Dua tulan. Tulan tu sinurat tulan. Sinurat tulan. Hula-hula sinurat. Situkir. Situkir. Hula-hula na maramarangi sinurat. Nah. Iya, hula-hula marang-marangi sinurat. No sinurat. Situkir dia. Bukan. Bukan sinurat. Boru bere sinurat. Bunguan ni sinurat. Ya, langsung pasangan. Pasangan selesai deh, Bek. Sopa, udah teh. Situkir. Udah situkir pasangan. Nongan. Oh, jadi patakas juga tiap katulang. Oh, lang bro. Jadi, Ang giat matong tujulan narion. Di sini habar na pinasa mo na to hami. Dia ka ringgo stio suara. Do dia ka wel tio ay stio tio. Do dia ka hasana niulan tanga muna ima marhitehon. Juh nomor saudara meredupuk kami ula-ula muna. oh lo tulang. Ang giat matong di pasu-pasu debata ka niulan tanga ni pikiran muna. Ditabay maka pasu-pasu na di hamuna tujulan narion marhititang yang nami. Aton dohonon na matong disikat na pinasa munay. Tuhan yang kamang boru bago dudutu na marhalto dulu dong gano berlebihan. Horas samyak kerajaan ulo-ulo na majalo tugada naman ang dihamusikat na mga aliyan. Iya, matu Di salanya kamang boru di lalaroha niyan ng rodo hami lau menebi-nebi hamu. Ale huber partikian namang boru nunggu menuju ke jamsada. Habe ko sa dobe tu hula-hula muna margarabete. Oh lo tulang. Jadi di lalaroha molonong dinaroha menaking manabahami las di sima sebi-sebi nami yang Oh lo rajaku. tong las maroha di badan las marohan tadi. Ali amang boru di sobar na dorang sopangido hami tuha sa atad stio-tio. Gabi. Boha. Hordo ni doton hata dor singoto tu sima joita amang boru rada. Mau lihat ma di raja ni tulang nami. De nongon. Jalo no. Nga. Ima kucinubung ne. Ngatak Ate. ka sudah dibereng. Boha kamu nak di tulang. sido akamasi di sido kesudiartane. Pares jotto. Nga si bere. Nga. Ay silo sila mo lahat ma. Anon ay sarong terida kartan Oh ni lo. muse. Iya. Jadi Mo lahat ma. La udut yang boru ma ngai di siben hape mas naye sudi nok do hape akka masih sudi ni akka berenanon. Kangat do tu sol. Moloboy hamuna tolu. Tasop tulang tai. Tulang tasinurak tasop ba. Omma sobani uhumta. Tua karaja ni hula-hula tak kasih pupus. Nama pupus todita. Dapat kau marsobamu. Siuk tulang tai dat. Itorsiuk kamu. Tulang tai doh na tulang tai. Ido siuk. Umma sabala na tulangi. Ido las maroha. Tole. Ido. Situkir. Dapat ton. Situkir. Raja nami, langsung marajay. Jadi soni mana malo nami. Arong hatan na batu madokot tinahum wal tio binatu pano hatan. Bana manggodang stio tio, pado mo tuha sa hatan. Sada dua tolu, horas.
Horas.